Selamat sore guys, kembali ke YouTube aku. Nah ini meh nonton bola, nonton Persepi sekitar jam 3, tapi mainnya jam 3. Nah iki aku video tapi raiku raketok guys, kleru aku, jadi gur ketok janggutku tok kayak mau gemes sidik iki guys, tapi baru terus banget. Nah gandeng hutan ngeyop sih daripada teles kan, masuk angin, batuk pilek. Nah kalau bojoku ngeyop guys, iki lagi karo dipikir meh nonton ora, dan ternyata kita kembali pulang lagi, tidak jadi menonton karena hujan. Tapi ndang otw mulai malah kering, masih tau hutan jal piye sitane golek apa jal nek wayah udan ki enake mangan apa lho. Gorengan lagi buka gelo bakule, molene kene enak banget guys. Mbak wis suwe vakum iki. Angge sore rame po lantri. Iki wae antri. Nah, fotoe mulai serampung le tuku gorengan lewat makam, lewat dalan cilik mentik. Wes tekan omah. Rasi nonton bal oleh gorengan. Oke, bye bye. Kita makan gorengan dulu.